Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi dengan channel diHK. Di video kali ini saya akan coba masak KHUK KAI atau ayam panggang yang simple dengan bumbu instan. Langsung aja ya. Pertama-tama kita cuci ayam sampai bersih. Dan potong bagian kaki, leher, juga dada ayam, belah ya, belah ya. Hingga membentuk seperti ini. Bahan yang perlu disiapkan: ayam yang sudah bersih tadi, bumbu instan, kecap sama minyak, dan minyak sayur. Ambil bumbu instan tadi, campur dengan minyak. Untuk ukuran selera ya. Dikira-kira sendiri aja. Aduk sampai rata dan oles bagian luar dan dalam ayam. Harus rata ya. Luar dan dalam dioles rata hingga bumbu habis, dan biarkan selama 10 menit. Kita taruh tempat seperti ini biar kalau di oven nanti air dan minyaknya enggak meluber kemana-mana. Biarkan 10 menit. Sambil nunggu ayam, panaskan oven dengan suhu 130 derajat dan waktu 40 menit. Api atas bawah. Kalau oven udah panas, kita masukin ayam. Tutup dan tunggu selama 35 menit. Atau 30 menit. Lalu oles dengan kecap dan minyak tadi yang udah dicampur. Oles merata. Nggak perlu dikasih apa-apa lagi, sebab bumbu tadi udah berasa banget asinnya. Dioles merata biar agak ada manis-manisnya.
Tuh tinggal 10 menit lagi, dan suhu dikecilin ya, 70 derajat. 10 menit, masukin lagi. Dan tutup lagi. Sekarang udah matang ini. Tada, ini hasilnya, tinggal dipotong. Inilah hasilnya, bagus kan? Makasih untuk semua yang udah nonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Wassalamualaikum, dadah.